I'm here at Technology World and I'm delighted to be joined by Lord David. Hello. Good morning, how are you? I'm very well, thank you. Perhaps you could uh, start by telling us why events like this are so important for the UK technology industry. Well, I think it's a great opportunity for British companies to showcase their excellence, not just to UK companies, but also to you know, visitors from overseas. And there are so many great examples of British excellence. So these, these conferences, get togethers, are very important. So you've had a chance to walk around the show now. Um what's particularly struck you about these companies that we're exhibiting today? Well, you know, wherever I go as a minister I see British excellence, British innovation and this morning I've seen three or four examples of of real scientific and engineering breakthrough, particularly in robotics. So I, you know, I was sort of uh looking at one of these companies that makes a, a sort of electronic hand, incredible. So what advantages do UK companies have over international competitors? Britain is just the most amazingly innovative society in business and so I think it's innovation and its research and then an ability to sell the products. And if you had one piece of te technology that you simply couldn't live without what would that be? My mobile. I thought it might be. Yeah, yeah. <laughs> Thank you so much for joining Pleasure. us. Thanks a lot.